Mau kemana lu? Jangan kemana-mana, cariin gue kontrakan. Cari lu kontrakan? Iya. Ih, ngapain amat? Mendingan gue dagang. No time. Cep, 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 cep. Gue gak mau ditinggal lu di sini. Apa benar di sini rumahnya Ayu dan Jai, Bu? Benar, Bu. Maksudnya Ayu dia dan Jailan, Bu? Maaf, Bu, mungkin saya salah alamat. Maksud saya anak saya Ayu dan Jai, bukan anak Ibu. Sekali lagi maaf ya, Bu. Iya, Bu. Saya permisi. Ya Allah. Bang Karmun kemana ya? Kata polisi dia udah bebas. Tapi kenapa dia nggak pulang ke rumah ya? Ya Allah. Abang, Bang Karmun udah bebas, Bang. Alhamdulillah ya Allah. Apaan sih lo? Tapi kenapa ya Abang nggak langsung pulang ke rumah, Bang? Lu demen kan kalau gue masih di penjara? Buktinya, gue suruh lu ngomong sama si Ayu, kagak ngomong kan lu? Maksud lu tuh apa, Dun? Apa? Hah? Lu udah bosen punya laki kayak gue? Bilang, Dun, bilang kalau lu udah bosen. Ngaku lu! Astagfirullahaladzim, Bang. Enggak gitu, Bang. Ayu tetap ngusahain kok biar Abang bebas dari penjara. Tapi ini Apa? Kagak usah banyak ngomong tapi. Dun, lu inget baik-baik ya. Kalau bukan karena gue, si Karmun, lu kagak bakal bisa hidup sampai sekarang ini. Ngerti lo? Mas, ngapain ini kalian berdua, ha? Sampean sopo? Kalian berdua siapa, ha? Lu mau jadi pahlawan kesiangan, yo? Hah? Udah wedi Mas, iki lho Mas Tato. Gua Karmun. Tahu kalian? Berani kalian, ha? Nek cuma Gua udah Karmun. kenal sama Karmun. Aku ora wedi lho. Udah banyak ngomong dia sikat. Mau berani lo sama gua, ha? Udah, kagak usah nangis lagi. Udah kabur mereka. Kasih ya Bang, udah nyelamatin Aye. Aye sekarang utang budi sama Abang. Aye rela ngelakuin apa aja buat Abang. Sudah, kayak udah malam nih. Yuk, Abang antar pulang ya. Makasih ya. Bang, Iya, nolongin sama-sama. Aye. Emang begundal-bundal emang. Sini. Udah inget kan lo? Udah ingat? Iya Bang, iya. Maafin Dun ya Bang. Enak aja lu minta maaf. Dun, lu ingat baik-baik ya. Lu kan punya janji sama gua. Dari dulu, lu janji sama gua bakal ngelakuin apa aja buat gua demi balas budi. Mana buktinya, Dun? Sampai sekarang kagak ada. Mana? Iya. Maafin Inun Bang. Inun janji akan ngelakuin apa aja buat Abang. Wah, Bang. dasar bini kagak ada gunanya lah. Awas lu. Huh. Tuh kan, hilang lagi dia. Mana lagi dia? Dapat di mana kira-kira ya? Aduh. Bau. Habis makan pete ya? Itu lu tahu. Iya, gua doyan. Aduh. Efek gua kecapean lari. Aduh, mereka larinya kenceng banget. Nyari kemana lagi nih? Kita cari ke pojokan lain aja. Ah, sana-sana, yuk. Aduh. Cakep-cakep doyan kentut lo. Ih, jangan berisik nanti bakal ketahuan gimana sih? Ya emang udah kentut nggak bakal ketahuan udah. Ih, lu mah botoh doang lu, doyan kentut. Ih, nyusahin banget dari tadi. Hilang udah ketampanan gua, hilang gara-gara lu. Gara-gara gue sih, lu sendiri yang mau nolongin gue. Kalau bukan gara-gara gua, lu udah ketahuan dari tadi. Enak banget lu ngomong lu. Mana dagangan begini lagi nih. Dari tadi kagak habis-habis, kagak bisa dagang gara-gara mikirin lu. Kagak ada untungnya gua dari tadi nolongin lu. Nggak dagang lagi nih. Kemana lu? Jangan kemana-mana cariin gue kontrakan. Cari lu kontrakan? Iya. Ih, ngapain amat? Mendingan gua dagang. No time. Cep. Gue gak mau ditinggal lu di sini sendirian. Kalau misalnya gue ditinggal di sini terus kesasar gimana? Pokoknya ini semua salah lo, gak mau. Dikira orang lu, gue macem-macemin lu. Jangan nangis kayak begitu. Ya, cep. Ya, udah. Terus gue ngapain? Sekarang gue mesti ngapain? Bantuin gue cariin kontrakan. Ya udah. Iya, gue cariin. Bener ya? Iya. Ah, ya udah. Jangan sengeng sekarang. Goku. Ya udah stop. Nah, ini Pak tanahnya Pak ya. Aduh. Gimana Pak? Hah? Bagus kan Pak tanahnya Pak? Nah, udah Pak, surat-suratnya komplit, kagak ada yang bodong. Pokoknya tinggal nego langsung deal. Iya. Rancak bana. Apa Pak? Rancak? Bagus, maksudnya bagus. Emang bagus Pak. Iya, tanahnya luas, strategis. Iya. Langsung deal. Hah? Kagak nego lagi Pak? Oh, orang kayo. Piti banyak. Oh, maaf Pak. Ini bukan peti Pak, koper. Maksud Ambo, duitnya banyak. Saya sudah bawa koper nih. Iya, gitu. Wah, ini orang rumahnya kaya banget ah. Dikasih harga kagak pakai nego lagi. Gua kalau untung gede gua kalau begini nih. Ah, Pak. Jadi? Oh, jadi Pak. Aduh, terima kasih banyak Pak. Nanti lain kali kalau ada urusan tanah, tinggal ngomong aja sama saya Pak ya. Nah, ternyata kabur ke sini kamu ya. Hah? Kabur? Emang ini siapa ya? Maaf Pak, ini pasien kami di rumah sakit jiwa. Dan dia bisa gila seperti ini karena pernah ketipu soal tanah miliaran Pak. Ah, lu jangan ngarang lo. Pasien orang gila. Dia beli tanah. Nih, dikasih duitnya nih, udah nih, 2 miliar. Beneran tuh Pak? Iya. Coba dicek. Lu, percaya banget sih. Hah? Kan tipu. Emang situ doang yang bisa nipu-nipu orang. Masya Allah, gara-gara kena tipu jual beli tanah sampai gila kayak begitu. Jangan sampai gue kayak dia. Ya Allah, apes banget gue sini hari. Ya Allah. Zai, Ayu, di mana kalian? Ya Allah, aku pingin ketemu anak-anakku. Aku mau minta maaf karena ambisiku dulu aku tega meninggalkan mereka.